Usomye mu Byakozwe n'Intumwa, igice cya 3, umurongo wa 19, hariho ubutumwa bwiza intumwa zari zifise bwavuga ngo: "Mwihane, muhindukire, ibyaha byanyu bihanagugwe, ibihe byo guhembuka bibona ingene biza bivuye mu nyonga z'Umwami Imana." Haleluya! Ibi nivyo bihe rero turimwo, kwihana. Imana inyibutsa ukuntu umwanditsi wa Zaburi yavuze ngo kirazira kwicarana n'abacokoranyi, kirazira guhagarara mu nzira z'abanyabyaha, kirazira kuja mu nama z'ababi. Ugasanga utuntu duto duto muricaranye n'abacokoranyi, bariko baravuga, bariko baracokoranya, uravyumvirije, kumbura utereyemwo kamwe, hanyuma n'akandi n'akandi. Rero nimuze twihane, duhindukirire Imana yacu. Ibihe vyo guhembuka, ibihe vy'inkomezi, ibihe vy'amavuta bibona inzira, bibona aho bica kugira ngo bize bivuye mu nyonga z'Imana yacu. Haleluya, haleluya! N'ibihe byo kugira umwimenyerezo, umuntu akiyinjiramwo akaraba: mbega ni igiki kitagenda neza? Ni igiki kimbuza kuduga gushika ku rugezo? Burya hari ahantu Imana yatugeneye kugera, hari ahantu Imana yatugeneye gushika. Wewe sinzi kumaze kuhashika, ariko jewe na n'ubu ndifuza kuhagera. None nkavuga ni: Imana, ni igiki kiba kiriko kirambuza? Umuntu wese agira uwo mwimenyerezo wo kuraba utubwebwe twoba muri we, hanyuma twihane. Ibi bihe by'impemburo nta kabuza bizoza bidugeremwo bivuye mu nyonga h'Umwami Imana. Hari ikizibira ibihe byiza by'impemburo. Usanga hari utuntu bitari na binini, bitari n'ibyo abantu bashobora kubona, ariko wewe winjiyemwo ukabitora. Ariko ijambo ry'Imana rivuze ngo: "Maintenant donc", si ejo, ni ubunyene. "Changez, tournez-vous." Nitwahinduka tugahindukirira Imana yacu, ariteguye kuduha ibihe byo kunagurwa, ibihe by'akaruhuko ko mu mutima. Erega abana aho hanze bararushe. Ushobora kuba uri no ngaho urushe, ariko Imana irazi gutanga ibihe byo kuruhuka hamwe twayemereye tugahindukira, tukihana. Imana iraduha ibihe byo kuruhuka. Si ibyo gusa, n'ibihe byo kumererwa neza. Niyo yonyine izoduha ibihe bishasha, nta wundi. Ibihe bishasha urabikeneye, nanjye ibihe bishasha ndabikeneye. Ibihe bishasha bituma n'iby'agakiza bibandanya kuryoha. Erega hariho abo byarambiye, hariho ababizinutswe, hariho ababimenyereye baza purukuza. Ariko ibi bihe bishasha, ibi bihe by'impemburo bituma ibya Yesu bibandanya kuryoha, bituma urugendo rwo kujya mu ijoro rutaturemera, rutaturusha, ariko rukabandanya kuryoha, biguma cyangwa byoroha, urugendo rukabandanya kuryoha. Ariko wewe icyo usabwa na jewe icyo nsabwa: change. Mu yandi majambo, tuzoba duciye inzira kugira ibi bihe vyiza vy'akaruhuko, vyo kunagurwa n'akaruhuko no kumererwa neza bibe muri twebwe. Haleluya!